Kopi aputhak si nanglitum pini ladak thana along kevang nangkok? Lalo, aphrangsi media ik atum aphan akero pilo. Nelitum kevang nangkok alamthe abangke lahenlo, kedamtang tumidik tarik 5 arni hala komat mat a-Karbi lum lone, Arlin lone, Serlin lone, lahai alamo he. Athe Karbi Anglong ke nelitum latum aphan ke ahokpet pu amethang si Karbi arat aphan chethandetlo. Amethang angho pen chethanveklo. Alangtum methang si, alangtum ke bang aphan jorchot kali, amethang ta chejordun la. Laso alam aputhak amethang ahokvek tangdet sitame pini to daba news theklonglok abangke nelitum ning dukpiklo, ning jangjepiklo. Nelitum abaideo aphan abangsi non abang akoi kepithu, alangtum ketheng kechok pen pusi. Halaso ke nelitum ta hakhi do mati, hakhi do, nelitum ta kadokave arjapet amat. Ko-ansi kechok ma, ko-ansi ketheng ma. Laso apotsi alangtum nelitum baideo aphan keme akam keklem along kehingno kejongdun apot alangphan lamhoi alo pidet apotsi nelitum ta labangso lamhoi alo ke nangkepiji aphansi nelitum pini thana along kevang. Halabangso kephovek arloso pimar atum abangke chethan abangke nelitum aphan nangketheng nangkechok nangkether atum kehap pensi nelitum aphan nangpaningje bor-i pulo, laso alam kopan ho? Lake alangtum methanglo, theng abang avelo. Alangtum aphan netum ning kere pen, alangtum ning kere pen, nelitum ta thek an akeme, ning keme pen, ning kere pen, kethek an ason pen alangtum aphan bojai pemesi, alangtum cha netum chokchedetlo pu aning cheduksi, aning aklong pensi alangtum chehodailo rat athengno. Tangte la-an rat athengno amethang angho pen varvek ke lake kopulo, kalidetlo ma? Amethang ke jongsi ketheng kechok pensi lahai kepaningje bor-i pute alangtum kopi apotsi adim aklong chethan thekdet ma? Labangke nelitum ke kroidamdetlo, Karbi Anglong arat seta kroi nangne pusi nelitum pudam labangke. Tangte non latum abangke FIR pidetlo, nanglitum non la jitu violate BP aphan. Tangte nanglitum asong ahin pen non kopilo alangtum aphan asong thak pidetlo? Lalo, nelitum ta alangtum jongsi nelitum aphan, alangtum ahok angho pen chekubirvek alam jongsi kali pu non aphi kachekrongthu pen alangtum netum aphan FIR, netum baideo aphan FIR pidet pute nelitum ta lason thakthak ke pini nangpilonglo. Lasi nelitum ta ansose alangtum aphan chesongpo, laso alam abangke nelitum chesong ansose, nelitum ke phi chirui atum kalilo, labangke nelitum ansose ame padethe pathepo. Lasi alangtum aphan aphoto ta renredet apot ma, achuki longledet apot ma, tovar suding pateroiredet apot ma? Lasonsi kar-i li putangte to, non abangke lapu-an angdeng le klem nangji sitame nelitum kengkam chejordetji pu ansi nelitum ahin pen ning aklong pen alamsi kipu. Halabangso arloso pimar atum aphan pinang an arat atum kipu abangke latum lapuson angdeng an police station kedamdet ke aphi karjat atum atum do pusi ajahak atum kechethan si labangso nanglitum pisi puji. Komat abangphu si alanglitum aphan ke kerapdun? Labangke nelitum non amat ke abangphu chinine dei, ahok alam. Labangke komat abangphu tong kerapdun ne la nelitum chinine, sitame nelitum ahin pen akachini abangke lake abangphu le chinine sitame dovek labangke. Athe abangke pinso mar amen klangdun-etlo ladak ke. La pu pinso klang-etlo. Sitame pinso aphan ke rat athengno vanlonglelang. Rat athengno arje paklang longlelang. Amen ke son thakthak a-Robinson do-o tahai. Komane a-Dilip do-o tahai. Komane lapu pu do-o tahai. Seta komat a-Robinson ne, komat a-Dilip ne, komat ne, neli example si kepu dak. Lahenlo arje jo pu rat athengno vanpipedet apotsi alanglitum abangke laso logot si pardon dunlok. Ansose itum amen klangpo mo, itum arje ta nangklangdet apotlo mo pen neli pulo mati. Aphoto tar ang-edet apot. Tangte la amen keklang atum aphan kopilo nanglitum akangsai? Labangke nelitum ke non alanglitum aphan than peme hala pinso atum chokchedet setame pu jasemet arloso atum si chokche pusi nelitum jongdam mati. Lasi methangso arlo aphansi nelitum kachebojai. Methangso arlo aphansi kachepare. Apotsi arloso atum akechokche aning kepachirui long setame ame thor thurong le putangte labangke kachesong ansose ame dethepo nelitum along abangke. Nelitum ke phi chirui atum kalilo labangke. Lasi ning dukpik, ning jangjepik pini Karbi Anglong arat aphan lapu-an kapatherak Karbi animsopimar atum la-an an akivi. Komat keja atum sitame labangso amen keklang rokji pu kamatha dokok mate laso kachephere kedokok ajoine si lapuson alanglitum aphan case kepapi do lapuson ma. Lason nangnaklo. Athe a-osomar aphan ke nelitum thenglo choklo ahok dei. Non ta Karbi Anglong arat aphan sitame nanglangnoi. Nelitum seme dengdetji sitame nelitum avi aphik pinchongche nuku nopak nokek pen rungre sitame akecheng ardeplo, achu ijeng jeng ni rot pungpung si social media video clip pen long tame theklonglo, achu ke longle thaklo prelo. Lapu-an angdeng ke lake Karbi ajutang alongsi nelitum ke chokche Karbi atum lapu ke la-an ke aron langno ong, a-ot langno ong pu ke patherak angthek si pi. Sitame Ladak pen alangtum aphan ingkrung ingchai ingsai det pen aphi sitame nelitum lam keme si thandun, nelitum abaideo ke lam keme si thandun. Muso atum hala ke nangmenchilo pule nangtum mathanon. Ningve pen ke nangmehang chepathek thumi non. Apot nangtum aphan netum ining kejangji ateng te netum non amatsi nangtum aphan thana nangponsi nangbeng damruiji. Sitame nangtum hem damoi da, nangpi nangpo along damra, hako ateng amang chedo damoi, chethak damoi. Nangtum hala ke nangmenchilo, ningve pen ke nemahang kethek milo pura nangtum chemathanon, hem damnon da pusi bidai dun peme dak pen netum. Netum ta thek unlonglo, baideo si bidailo, la kadokave alam ke baideo si ningjelo, sitame nelitum kadokave rat athengno, halaso ahut social media atum ta dolo, rat atum ta dolo, public atum anta do-etsi nanglang-un prongsi netum lahai alam ke ahem arit thon un vekve tema, voiphit sitame api apo aphan ta than birta palesi hem chedamnon da pu pen det alangtum hem chedam aning kachirui aning chiduksi chiru tekangset, alangtum suhi chemari tekangset, pini pen ke klemklelo alangtum ateng amangsi netum ta dopo baideo, dothakpo netum ta Karbi methang a-ok avi chinghonpo pu. La-an ningje tekang det aning chiduk amekri klo prup det aphisi alangtum aningve pen ke nelitum kehonde ke lahelo, phone chikuri pangchenglelo, komane arleng kethe puta neli amen jong amde sita lason abisar si vangdetlo, komane kethek kere abang, alangtum along hakhi chobai kechodun abang, alangtum aphan kijuilin abang, laso apotsi latum si bidi sore kepidunsi lahai osomar chichi chacha atum aphan pini FIR alo, baideo aphan amen pen ladak case nangpidetlo. Lasi nelitum ke chinidam. Lasi lapu-an Karbi arat non anta methang kachepavirji aphan matha bomlang ma monit atum. La-an le putangte keme keheno nangbahak non pini pen ke nelitum si akechok ren ma, hala kachoklem vek angho pen apok aling tai pen kaningje abang si kechok ren ma. Alangtum jongsi choklem vekve te adim dak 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 henlo pu ke alangtum chejong thekthedet nangji. Kether kechok pen le latum klemdetlo. O ahoklo netum klemdetlo pule nangchethak seta adim aklong chipu thekthedet nangji apotlo. Lalo. La non amat ke nelitum la president aphansi, alang president amen aphansi jasemet bang kethom si etlo, sitame president amen kejapon abang aphansi alanglitum ke la lamhoi alo dak nangpilonglo. Lapen pidetlo. Tangte non la eklong dong atum social media along ningje lason do pinso mar amen abang ke paklangdet seta latum aphan nangpu ta nepne ingsai si lapen eklong dong amen ke paklang haidet pu do laso pu than atum pilo pu. Lake mo pen ta neli pulo ke. Athe ke la-an le ingtonlo, amen ke klang-etlo, arje si klangkle chotlo mati di. Amen ke klanglo, arje si klangklelo, lasi la kachinghon amuso bang kethom pusi netum ha so arni ke kepu. Sitame pini kachinghon helo, lahai Erlin Serlin Vailo atum aphan netum inghon helo. Lahai atum jongsi aning chirui pen dodampo asonte la pinso mar atum an sitame nelitum amen ateng pen a phone number contact anta do-etlo. Lasi lahai atum aphan ta hangpo, la puri non ik atum nangtum ta non abang ke muso lo pura chimhon cheman ponra nanglitum kanghon aning pachirui noi pusi nelitum pudamji pusi ning ha. Sitame laso pulongle aphrang, laso Erlin Serlin ko mama Erlin lo ne, lahai atum abang alangtum aphan kepare ajok laso lamhoi alo anta nangpapiset. Lasi nangklem tame Erlin tame Serlin tame mama Vailo atum ne nangklem tame latum a-record do, non ta netum along sabut do pame. Komat aphansi kejordam ma, komatsi kejordam cheng ma, kodaksi kepon cheng ma, komarloso ma, ahem arit nephan vang oi Karbi Anglong arat, ne nangthan unji, ne nangpudunji, labang ke netum ahin pen Women Justice Bokajan District Committee pensi ne kaningjelo, ahem vang oi, ne than unpo. La kejordam vek, kachojor vek, latum anam amui cho vek atum aphan. La FIR kipi ke komat abang kipi si kelang atum. Labang kethom atum lo, ma netum abaideo aphan lamhoi kepi atum ma, lasi netum ta kepilo. Lasi mo pen ta neli pulo, ansose alangtum jongsi chesong lang pute netum ta chesong nangkokpo labang ke. Keme akam along ke heno pule nangjongdun pulote. Lalo latum ta vang-o, nangtum keklem mesenlo, kadokave nangtum a-society mesen nangji pusi bang ta pulo, nangtum mesenlo, sitame kecheng ako. Kecheng ako nangtum ta ladak nangthondet pusonte, la-an alam avedetji apotlo baideo pusi bang nangpudun peme, raikom asaikhi atum aphan sitame nelitum thang, non amat ke lapu-an pudam no lang. Sitame penap penap di kopi jong nangklang lang ne labang nelitum chinide la, ta non nelitum amehang along, nelitum amek angden along nangkaningjedun abang ke lalo, arnisi pen le nangtum lapu nangthonkok pusonte la-an alam avedetji mene, itum angbong pino understanding pu asonsi chethan chepare longji mene pu. Sitame netum ta isi ning kethelo, lahai abang ke thom vailo vaichen atum aphan ning kethelo. Nangtum lapu-an le ingtonnon, ahoklo nangtum kechokche, nangtum methang adai che-en ra, nanghem nangrit damnon, nangmahang chepathek minon pu tangdet alangtum ning cheruidet pen hem kedam kemo pen alangtum lahai pharlep damdedet nangji apotlo. Lalo jo. Kali di non nangtum he ke kopi akangsai si kenang non abang ke? Non ke mo pen ta pulo mate. Jongsi alangtum jongsi ko-an ame nangpade pathe ma, netum baideo aphan pasung lang ma, baideo aphan ko-an pasung angdeng si klem ma, la-an angdenglo nelitum ta akangsai. Jongsi pini penap angbong nang pichek do tangte. Non pini penap angbong jongsi nang pichek pute nelitum ta kaprek atovar seta nelitum ta dampo labang ke.